ini kita akan merasakan airnya ya Mbak Syah. Ya, gitu ya. siap. Kalau mungkin kita izin dulu untuk menyatukan frekuensi dulu gimana Mas? Gitu ya. Kita ikuti langsung aja merasakan sensasi dari air sumur Jolotundo dan semoga membawa berkah untuk saya. Monggo. Banyak ikannya sederek dan sewu di sini dan sensasinya memang sangat sejuk. Dan ruang lingkupnya di sini pun juga tidak begitu lebar dan bukan mitosnya ya, cerita-cerita dari penduduk setempat ataupun yang sudah pernah kesini itu di dalamnya itu masih ada kayak jalan atau terowongan atau apa sih ya, itu yang apabila kita masuk ke dalam sini terus kita ke terowongan tersebut itu kayak ada ruangan lagi yang ceritanya itu buat orang bertapa, buat orang untuk mencari inspirasi atau menenangkan diri di sini. Seperti itu sederek dan sewu. Itu sensasinya sangat menarik sekali, cuman saya sedikit takut karena tempatnya sangat mistis banget ya sederek dan sewu. Walaupun energi positifnya itu kental banget, cuman manusiawi saya merasa takut. Sering kesini itu untuk airnya sendiri itu memiliki memang beda-beda rasa. Ya yang saya rasakan tuh ada kayak soda-sodanya, terus ada manis-manisnya, juga beberapa teman-teman atau pengunjung yang lain juga merasakan sensasi yang sama. Kadang juga berbeda-beda. Gitu. Karena tadi sedikit sudah dapat informasi dari narasumber yang kebetulan sering ke sini, ini saya coba untuk merasakan sensasinya langsung dari air udara sendang air udara. Dan ini adalah sendang pertama ya, sendang yang ke-1 ini atau bisa dikatakan sendang yang pertama dari 3 sendang. Saya akan merasakan rasa daripada sendang yang pertama. Dan di sini bisa saya jelaskan di sini airnya sangat jernih, sederek dan sewu ya, sangat jernih sekali ya di sini. Nah, kita akan coba rasa daripada air yang ada di sini. Oke, kita akan merasakan. Dan sewu, kita sudah berada di kopi ya. Ini nuwun sewu, saya harus sambil merokok. Ya, karena memang tadi masyarakat ada sedikit hentakan ya. Ada hentakan energi di sini. Ini juga kita begitu masuk juga sudah lumayan ya Mas ya. Iya. Langsung atmosfer yang diberikan tempat ini tuh saya kalau bilang itu langsung udaranya ditekan gitu. Iya, betul. Dari tadi ada suara kayak benda jatuh gitu. Iya, betul. Dek gitu. Sekali lagi ini saya beda dengan ruangan tadi Mas ya. Di sini sangat panas sekali dan mual. Iya. Kalau yang saya rasain mual. Ya, nggak ada yang kayak dek gitu ya. Mungkin kita Lanjut aja ya, oke. Sudah coba lanjutnya.
Konon. Jadi tadi Mas Bu, Mbak Nia juga mendengar deh. Iya Mas. Jadi dari arah sini kalau tidak salah, entah sini sebelah sana. Kayak ada interaksi gitu ya. Iya, kayak ada benda jatuh yang memang sengaja dilempar gitu. Mas. Dan ini menurut saya ada Mister di sini. Bisa, ya. Ada tas juga ya. Dan saya yakin Mbak Nia mungkin merasakan sesuatu hal yang berat. Emang jadi tadi ada interaksi kayak benda dilempar itu persis ada di belakang saya di sebuah lazim la ilaha illallah. Dan lokasi ini sebenarnya sudah pernah dikunjungi sama TNS ya Mas ya? Betul sekali Mas. Sudah pernah dikunjungi sama Mbak Nia dari TNS kebetulan ya. Dan sempat berjanji beliau katanya mau ngajak Mas Bu malam-malam ke sini. Iya betul. Tapi mungkin bagi student Nuwun Sewu yang sudah melihat episode dari Situk Kajar, mungkin sudah mengetahui lokasinya dan apa perbedaannya kalau misal hari sudah berganti malam. Dan Mas Bu, sebelum kita mengeksplor dan menjelajah tempat ini dari Oke, saudara Nuwun Sewu dimanapun Anda berada, dan ini saya mulai jalan ini. Ya, di sini juga terlihat pohon-pohon yang sangat besar, ya, dan saya yakin umurnya sudah sangat tua karena memang dilihat dari ini juga akarnya juga, barusan aja ada sesuatu yang mengikuti ini. Oke, dan kita lanjut ya. Iya. Dan ini kita menuju ke salah satu mata air ya. Dan kebetulan mata air ini mengalir menuju ke tempat pemandian pria. Ya seperti ini. Saya berpisah jalan dengan Mas Bu yang ada di daerah situ, dan saya nggak tahu ini tadi. Oke. Itu apa? Oh bukan. Aman. Oh ada yang, tapi mungkin suara kodok sih ya. Cuman kameranya agak susah fokus di sini, kurang tahu kenapa.